Let it be saade. Aga ootan klaveri soundiga. Lõpp on nüüd selline, noh, kes viitsib siit välja vaadata, et mis siin oli, ütleme, see on meistriklubi ülesanne. Aga siis põhiline asi on siis selles see saate faktuur, milles parem käsi mängib akorde. Räägin üle, et see saate akordi register võiks olla kuskil üsna kitses vahemikus. Mängite neid iga löögi peal ja proovige leida siis neid erinevaid pöördeid, mis oleks võimalikult lähedal üksteisele. Bass mängib siis... See on see põhiline figuur. B-osas ma nüüd mängisin seda saata akordi natukene, noh, seda nimetakse figureerimiseks. Saata natukene kätte ikuda teismoodi. Ja siis see käik, mis seal on pidevalt kordav, on selline. Alguses mängisin ta natuke mingi teise meloodilise seisuga, et ei kõlanud väga hästi. Aga niimoodi, et... Siin on kaks häält. See noot jääb paigale. Ja siit liigub nagu üle oktavi, nimetakse deetsimeks intervalli. Ja lõpu võin teile korraks ka mängida.